Puilano khulumka tinini koktuma bubaro ungkha Bangladesh ni khagrasari amsayo tabuk belaikeno kirima singsake sasarala nangai tongkha koktumani bisingtui sawi mankha lai thangnai salo Bangladesh ni khagrasari o tongnai tiprajuk bukhukjuk khoroksano gengrep khlaijakmano tüyui aroni tongkosong tongnai lukurok protest khlaimani phia a protest khlaimano sajakya wngma baino Bangladesh ni army rok tongkosong tongnai lukurokni phasingko goli naharui kongma bai aroni tongkosong tongnai lukurokni sago goli nangui langma chobaikha tei kwbangma sago goli nangui sakdukhu manbaikha tei tabuk belaikheno Bangladesh ni khagrasari o tongnai tongkosong tongnai lukurokni sakao belaikheno satok phitok khlaijagui tongkha tinini koktuma orono paikha jotonono hor kaham।